lero fertilizer akutula 22,000 ife tinalengeza kuti 4,495 ndiye mtengo wa fertilizer. Tsopano 4,495 ndi umene timalengeza mbuyomu, koma ndikukhulupirira kuti tipanga masamu ena masiku abwerawa tilengeze mtengo wina ofewerapo chifukwa 4,495 yonso ikukhanga tikuchulukirabe. Masamu ake amene timatha kupanga ndani kodi ndi ifeyo. Ndi osati wina abwere mbodza pano namalekera njutsitsa wa chaka chatha chimene tali machi ngati ali nazo nzeru zotsitsira fertilizer. Timutsitsa musadandaule. Ndipo tikamanenera zotsitsa malayi muno si fertilizer ikhayo, misonkho njofuna utsitsa, mafuta ngofuna utsitsa. Ndidanena masiku ambuyo mutatsitsa mafuta adangotsitsa pang'ono sadafike mtengo wa mafuta umene nafe tufuna. Tsitsanibe anthu akumalayi kuno azisangalala. Musagulitse mafuta pa mtengo odula. Mafuta akulephera kutsika muno chifukwa chakuba. Nkhani ina ndi imeneyo. Tifotokozera ni mchichewa pang'ono makambapo za mitengo ya fertilizer mukuti muyitsitsabe. Ndi ofunikira kutero tikupangabe masamu kuti mtengo wa 4,495 utsikebe chifukwa sitikukhutira kuti mtengo umenewo ndiye wa size yabwino. Nkhani ya mafuta. Mafuta nso ndofunika atsikebe chifukwa ngati akumagulitsa mafuta kapena kumagula mafuta pa mtengo onena kuti wina apezepo kanga chepe ndiye kuti mtengo wa mafuta okwena kuti utsikebe. Mwati mulula pali china chake chomwe chikulakwika. Padakali pano zikulakwika ndi zikachitika tinena. Ndithu ziko mukabidi. Koma nkhani yokhudza mafuta omwewo. Imene ndi nkhani yokhudza mafuta ndipo ndionadi ziko mukabidi. Kuyambira pa 23 Juni pano tikufuna dziko lokuti aliyense ali ndi zochita. Timanena ku ghetto uku kuti lero achinyamata ntchito sikupezeka. Moyo tungokhalira olira. Tsono moyo umene tikufuna ife si umenewo yayi. Tikufuna kuti achinyamata tikhale ndi vepi zapo komanso geniso iziyendapo kuti tikatero tizigulire mamota apo madeniso achani apo tisamashare madeni amasteni kapena midala yayi. Imeneyo ndiyo sagwira yayi. Chifukwa achinyamata ambiri amene muli apa ndino a timing. Koma timing pano sikugwira nanga ukamashara ndi ndala singagwire yonse yayi. Pafuna mashara one out. Ndi aliyense azishara one out aziona yekha amene aziyendera. Osamendera nso amasteni yayi. Pena nso mazataya key. Koma afuna mayendera yawekha kuti zonse ndiyo pamenepo zilipo. Mawoti ntchito amachokera ku mawoti chita ndi amati ntchito. Ndi munthu amene akupezeka kuti akuchita zinthu ndi ntchitoyo imeneyo. Chita ndi ntchito. Ndi mukaona akamamanga nsewu kumene chompeza kuti anthu ena atsegula ma restaurant ndi ntchitozo zimenezo. Kuti anthu amene akukumba m'misewu muja adzikadya kumeneko, anthu ena abweretsa zinthu zosiyana-siyana, ena amatsegula akati mabala kuti weekend anthu opanga acha adzikhala nawonso avine pang'ono akondwera nanga ntchito mafunanso okondwerera pang'ono. Ndi ntchito zimenezo. Ena ndi ntchito zokha zimenezo. A job can be for an hour, a job can be for 2 hours, a job can be for a week, for a month, or for 2 months or 6 months, whatever the case may be, depending on the type of job that you are looking